Uba nize napha phambili. Wonke umuntu ohleli phaa ngemva, udade nekepisi emva kwakho, bacele beze apha ngaphambili. Zani phambili kule row, ngicela le row nayo ize ngaphambili. Zani ngaphambili. Ntoni ma? Kuthiwa sihlale phantsi. Ucele uba sihlale phantsi lata. Andithi ubutsho. Ndizawucela siphakame sonke as we sing the national anthem. Ndicele kootata bonke apha endlini bothule iminqwazi. Ula umhobe wesizwe. Usisikelele Afrika, maluphakanyiswe uphondo lwayo, izwa imithandazo yethu. Nkosi, sikelela thina lusapho lwayo, lungena sitshaba sa Yesu, usibuluke, usibuluke sitshaba sa Yesu, sitshaba sa South Africa, South Africa. Thank you. We may be seated. My name is Nkosi Zwelivelile Mandela. I'm the chairperson of the Portfolio Committee on Agriculture, Land Reform and Rural Development. We are here as the Portfolio Committee in the National Parliament, serving in the National Assembly. We are gathered as a multi-party delegation of honorable members of Parliament that serve in the Portfolio Committee on Agriculture, Land Reform and Rural Development. Njengoba umhlekazi sele elichazile igama lakhe, kuquka namalungu abekekileyo asePalamente, ewe bonke bakwisigqeba solawulo. lwemicimbi yezolimo, ngabo kanye aba sibabona phakathi kwethu. Enkosi. We are here, seated on my left-hand side, the Honorable Sdumo Dlamini, hailing from KwaZulu-Natal. Ecaleni kwam kwelicala lingasekhohlo ngobekekileyo ubawo uSidumo Dlamini osuka kwelaphondo laKwaZulu Natal. We have the Honorable Capa, hailing from the Eastern Cape Province. Kukwakho nobekekileyo owakwaChapha osuka kanye kweliphondo leMpuma Koloni. Next to him is the Honorable Mahlo, hailing from Limpopo Province. Ecaleni kwakhe kananjalo ngobekekileyo wakwaMafo osuka kanye kwelaphondo laseLimpopo. Next to me on my right-hand side, we have the Honorable Tshwete, coming from the Eastern Cape Province. Kwicala lam lasekunene sinobekekileyo umama uTshwete osuka kanye kwiphondo naye lalapha ekhaya eMpuma Koloni. On to her right is Honorable Mbabama, also hailing from the Eastern Cape Province. Kwa kwelicala lasekunene kusekhona obekekileyo, kwafuneka ndisuse umphula apha ezindlebeni ngoba ibizwe kakuhle le fani. Obekekileyo uMbabama. Enkosi kakhulu mhlekazi, usuka kweliphondo lalapha eMpuma Koloni. As I had said, we are a multi-party delegation from the parliament. Njengoba senditshilo siphuma kumaqela ohlukahlukeneyo kodwa asuka epalamente. I'm requested to speak seated because we'll be live on Parliament TV. Ndiye ndacelwa into yokuba xa ndithetha ndithethe ndihleli phantsi ngokuba ekugqibeleni siza kuvela kumabonakude wasepalamente njengokuba izinto ziqhubeka zawuvela njengokuba zinjalo. So it is not out of disrespect that I'm sitting, but it is a request from our communications team that is recording these sessions for those that are seated at home to be able to follow the proceedings. Ayikuba nokuba torhwana ndinidelile okanye andinambeko, kodwa ndilandela ngqo imiyalelo endiye ndanikwa lisebe lakwa-Comms ukuze nabanye ababukeleyo esi siganeko siqhubeka apha bakwazi ukusonwabela. We have our staff complement who are assisting the committee through these public hearings. And to our right is seated the secretariat as led by Uma Mukakaza, who is on her feet. Sinawo ke abantu bethu esisebenza kunye nabo, njengoba sibabona kwelaa cala benza umsebenzi omhle kakhulu, ewe bekhokhelwa ngumama uKhakhaza. We also have from the secretariat Umama Phumla Nyamza, who is also a member of the secretariat. Ukhona nomamla Mama Phumla Nyaza njengoba ephakama okwa lilungu le secretariat. We have from our content advisors Dr. Manenje. Ekucebiseni malunga nemibandela ukhona uGqirha Manenje. And from our other content advisor we have Mam Gxashe. Umama uGxashe naye ukhona kwalapha kwingcebiso eziphathelele imibandela. We also have our researchers from Parliament, Umama Pepeteka. Bakhona ke ukhona Xebe nomama uPhapatheka kwicandelo labaphandi okanye i-researchers. Next to Umama Pepeteka is another researcher, Umama Qwabe. Mam Qwabe ukhona njengomnye wabaphandi ecam komama uPhapatheka. I've also alluded that in our midst we have the Parliament Department of Communications that is recording these proceedings, and therefore we would like to request that the people attending these sessions please do not take pictures or recordings of the sitting, as we have a team dedicated for that, and they will be taking footage as well as pictures. We brought our own paparazzi from Parliament. Ndikhe ndayiveza into yokuba noko torhwana bakhona abasuka kwicandelo lezonxibelelwano elilelethu, ngoko isicelo esiza kuthi njengoba silapha sihleli phantsi sibukele sithabatha inxaxheba noko singafoti okanye senze nayo nayiphi na into enokwenza nonxibelelwano. Lo mcimbi sakuwuyeka ukuze usingathwe lisebe lezonxibelelwano. As we are in a full parliament session, we have public relations who have done a stunning job in ensuring that all the draping here is done in parliament colors. We do have our coat of arms showing that this is indeed the parliament of the people. Sifuna ukubonisa uxabiso kumsebenzi omhle nothe wenziwa lisebe eliphathelele imicimbi yoluntu, ukubonakalisa kananjalo into yokuba zonke izinto zesizwe ezimele into yokuba ziyavela zivela kakuhle. We have public relations as well as the logistics team that is also with us. Sinamacandelo ngamacandelo, icandelo elifana nento yokuba kube kanti kuthethwa kuyavelwa esidlangalaleni, kwangaxeshanye icandelo lethu lemicimbi yezothutho njalo njalo ikhona phakathi kwethu. We have our interpreters that are here with us who will make sure that this English spoken is understood in Xhosa and any of the official 12 languages of the Republic of South Africa. Sineetoliki ezikhoyo phakathi kwethu ukuqinisekisa into yokuba njengokuba apha eqongeni kuthethwa isiNgesi, inkcazelo iyaya itolikwe iguqulelwe ebantwini ukuze bayiqonde enokuba kakade ihla isiwa ngoluphi na ulwimi kwiilwimi ezili-12 zaseMzantsi Afrika ezisemthethweni. So as we celebrate our Heritage Month, do ensure that you are free to speak in any of your mother tongues and honor the language of your choice. Njengokuba sibhiyozela okanye siqwalasela ngokukhethekileyo inyanga yamagugu, mntu ngamnye ukhululekile into yokuba angathetha ngalo naluphi na kakade ulwimi aziva ekhululekile into yokuba alithetha ukwenzela into yokuba avakale kwangaxeshanye azive into yokuba unguye, ngokungakumbi ke sikule nyanga ibaluleke kangaka yamagugu. Having been here in this beautiful old colonial town known today as Eqonce, we had written to the mayor as well as the speaker, informing them that we as the national parliament, we will be here in the province and will be engaging in these public hearings. We invited them to be here and be able to join us, but I've been informed that there is no one in our midst representing the municipality or the speaker's office. Siye sambhalela usodolophu sisazisa into yokuba siza kubamba imihlangano efana nale. Kodwa ke ndiye ndaqaphela into okokuba Kule mihlangano andiqapheli okanye andiboni into okokuba ukhona umntu omele umasipala olilungu elikhoyo phakathi kwethu apha, nakubeni ke sele sinxibelelene nabo ngembalelwano. We don't even see the Speaker's office or anyone representing the office of the Speaker. Asiboni kwa isithethi okanye naye nabani na omela iofisi yesithethi. We therefore going to skip that part of the agenda. Siza kuyitsiba loo nxalenye apha kwiagenda. Allow me to therefore welcome you all as Ncedani nindivumele ndinamkele nonke. those that have heard on the bill and took it upon them that you wanted to come and participate in these public hearings. Bonke abo baye bazixelela into yokuba bafuna ukuba yinxalenye ya lo msitho uqhubeka apha, siyabamkela. We are here as the Portfolio Committee on Agriculture, Land Reform and Rural Development to engage in public hearings regarding the preservation and development of agricultural land bill, which is also known as the PEDAL Bill, which was introduced to Parliament by the Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development, and was further referred to the Portfolio Committee on the 2nd of February 2021. Seeks to promote the preservation and sustainable development of agricultural land, entire landscape of the of South Africa. Ileli sile komiti yezolimo, londolozo nomhlaba, siphethe ke isotya elihlaziweyo elijongise nelizikise ekubeni sesizophakamisa sigxininisa kananjalo ukuba 70 of 1970, which the subdivision of agricultural land without the consent of agricultural land development. SALA has protect, albeit to a limited extent, agricultural land to other non